Nyob zoo, nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv kuj yuav los hais txog ib qho teeb meem los yog hais tias los hais txog los tham txog ntawm tus kab mob virus corona 2019 ntawd na. Ces xyoo hnub no kuj yog vas thib 23 lub 4 hlis xyoo 2020 lawm thiab, 2021 lawm, tsis yog 2020, twb los mus rau 2021 lawm na. Thiab tam sim no los kuj yog lub sij hawm uas neeg tab tom, cov kab mob no kuj sib kis tau txaus ntshai kawg nkaus nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog no na. Ces peb kuj yog hais tias muaj kev ntshai thiab muaj kev ceeb ces peb thiaj li tau tsum tau cob peb lub tsev kawm lawm ces thiaj tau los tsev. Ces tom qab peb los tsev no peb kuj los nyob, peb los nyob pem hav zoov no xwb na. Ces peb los nyob pem no phwb hais tias peb los kaj peb tus kheej los yog tias peb los nyob kom txwm li 14 hnub, yog hais tias yus tsis muaj a kas dab tsi tshwm sim no ces tej zaum yus yuav tsis mob, tab sis mas kuj tsis paub vim rau qhov tias mus kawm ntawv nyob rau hauv vias mas nws mus kawm ntawv nyob hauv nroog ces nws muaj cov neeg nyob deb deb tuaj, tuaj qhov twg tuaj los yus tsis paub thiab lawv mus qhov twg los yus tsis paub ces yus yuav tsum tau ceev yus tus kheej cia ua ntej yus txhob mus nyob hauv zos. Ces kuj yog hais tias peb los nyob li no los cov nom tswv nyob hauv vaj hauv tsev lawv kuj hais rau peb hais tias kom peb ceev peb tus kheej ua ntej cia zoo tshaj no ces peb kuj tau los nyob li no, nyob li qhov nej pom no, peb los nyob cov tsev pem teb li no xwb na. Ces kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd nej cov uas saib sawv daws txhua leej txhua tus, nej cov mus kawm ntawv ib yam li peb no los txawm hais tias cov laus lawv txawm kam nej mus nyob hauv tsev los nej yuav tsum tau ceev nej tus kheej thiab es nyob deb deb lawv ua ntej, vim rau qhov hais tias thaum yus kis los yus tsis paub hais tias yus kis los tsis tau. Yog li ntawd tus kab mob no kuj yog ib tug kab mob txaus ntshai kawg nkaus li. Nyob rau hauv teb chaws Nplog no lawm kuj tau muaj uas qhov tus mus kis los lawm yog ib tug ntxhais kawm uas nyob rau hauv Maj Has Vim Thaj Nyaj Lais Heej Xaj yom, nws yog xyoo plaub ces nws kuj tau mus tos nws ib tug niam laus nyob rau sab Thaib tuaj mus ua si nkig nyob rau hauv teb chaws Nplog nyob rau xyoo tshiab, Nplog xyoo tshiab no ces nws kuj tau coj lawv mus ua si ntau qhov chaw kawg nkaus li, ces thiaj ua rau peb kis mus thuaj rau peb lub teb chaws Nplog no lawm, lawv kuj paub tsis tau vim rau qhov tias niaj hnub tam sim no ces kuj cov neeg kis kab mob no kuj yog nce zuj zus tuaj lawm xwb ces kuj tsis paub hais tias yav tom ntej no yuav zoo li cas thiab. Tab sis mas peb kuj nyob ntawm no lawv kuj muaj coob coob leej hais rau peb hais tias ua cas nej nyob txom nyem luaj li os thiab cas nej nyob tau txaus hlub luaj, cov laus tsis hlub nej li, cas cov laus twb xa nej mus kawm es cas tseem cia nej los nyob li no thiab no. Tab sis mas kuj yog ib qho zoo thiab, nws yeej txaus tu siab tab sis mas yus nyob li no ib yam lawv hais yus poob kas dim kuaj keb thiab yus nyob yus tiv thaiv zoo dua thaum uas nws twb tshwm sim lawm. Ces peb nyob li no lawv kuj txhawj xeeb txog peb thiab lawv kuj ntim zaub ntim mov thiab kuj ntim tshuaj ntim khoom siv tuaj rau peb kom peb tau siv, peb muaj dab tsi los peb thiaj tau siv rau peb tus kheej thiab. Tab sis tam sim no lawv kuj ntshai peb kawg nkaus li cov nyob hauv zos los peb kuj yeej ntshai lawv, ntshai lawv kawg nkaus, yus ntshai yus tus kheej thiab. Ces yog li ntawd lawv xa khoom tuaj rau peb ces lawv kuj yuav tsis los ze peb, lawv muab cia deb deb rau tom ib qho ces peb mam li mus nqa xwb. Yog li no kuj yog ib qho txaus tu siab kawg nkaus li. Peb cov uas tub hluas ntxhais hluas mus kawm ntawv los li no yuav tsum tau ceev yus tus kheej cia li no ua ntej nws yog ib qho zoo tshaj plaws. Yog li ntawd kuv xav hais tias nej yuav tsum tau ua ib yam peb li ntawm no thiab peb sawv daws thiaj li yuav pab tau yus niam yus txiv yus tsev neeg, yus lub zej lub zos kom nws txhob muaj teeb meem li ntawd, vim rau qhov tias yog yus tsis muaj xab tib ces nws thiaj li ua tau tshwm sim zoo ib yam li niaj hnub tam sim no. Vim yog tias tus ntxhais kawm ntawd nws tsis muaj xab tib nws thiaj tau coj cov neeg uas lawv nyiag kev nkag los hauv yus lub teb chaws no coj mus ncig yus lub teb chaws ces thiaj ua rau kis kab mob los tau yam txaus ntshai kawg nkaus li no thiab. Yus yuav tsum hlub txog yus lub zej lub zos vim rau qhov tias peb lub teb chaws Nplog no kuj yog ib lub teb chaws me aiv tshaj plaws li. Ces yog li ntawd kuv yuav los coj nej mus saib hais tias peb nyob li no peb nyob li cas thiab peb noj li cas na thiab cov laus lawv kuj nqa tau tshuaj tuaj rau peb, peb yuav coj tuaj ntshawb peb tus kheej xws li ib yam li ntawm yus yog me nyuam Hmoob toj siab ces yus yuav siv yam khoom ib yam li yus siv yam pheeb mees ib yam lawv hais na coj los pab rau yus tus kheej. Yog thaum yus muaj mob los nws thiaj haj yam yuav pab tau, yus tsis muaj los nws haj yam yuav zoo. Ces lawv kuj tau muab tshuaj ntau ntau tuaj rau peb kom peb coj mus ntshawb peb tus kheej. Ces kuv yuav coj nej los mus saib hais tias peb yuav nyob li cas thiab peb ntshawb li cas, peb nyob li no peb ho txom nyem los yog hais tias peb muaj kev kaj siab li cas no na. Ces kuv yuav coj peb los mus saib ua ke thiab peb kev noj kev haus zoo li cas no na. Ces ntawm no kuj yog cov tshuaj uas cov laus lawv xa tuaj rau peb na, kom peb muab rhaub rau peb ntshawb peb tus kheej thiab ntshawb tag ces kom yuav muab coj los mus da. Cov tshuaj no ces kuj yog muaj nplooj lws zoov los mus rau tauj dub thiab los mus rau cov tshuaj hu li cas kuv tsis paub tab sis mas cov laus ces paub na yom, thiab peb cov Hmoob ces lawv yuav paub tias cov tshuaj no nws yog ua li cas na. Cov laus thiaj paub tab sis cov hluas ib yam peb ces tsis paub na. Ces cov laus xa tuaj ces hais tias kom peb muab rhaub ces muab coj los ntshawb nqus cov pa kom heev heev ces thiaj li yuav ua rau yus ua pa yooj yim tuaj thiab. Nws cov tshuaj no nws muaj peev xwm mus tua tau cov kab mob corona ntawd ib yam nkaus los yog tias yus mob dab tsi los yus ntshawb mus rau ces nws yuav pab rau yus zoo no na. Ces kuj ntshawb li no, ces cov tshuaj no peb kuj tau ntshawb raws li no. Ces peb leeg ces peb rhaub rau ib tug tag ces coj los ntshawb ib tug tag ces mam ntshawb ib tug na, rau qhov tias daim pam me me thiab ces ib tug ntshawb ib tug tag thiaj li, ho yog peb sawv daws los mus ntshawb ces tsis muaj neeg ua rau peb lawm. Ces cov pob zeb ces muab coj mus hlawv li no na, kub kub liab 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 tso mam li coj los rov qab coj los tso rau lub lauj kaub no. Ho lub lauj kaub tshuaj no ces kuj muab rhaub kom nws npau npau thiab ces coj mus ntshawb tag ces mam muab lub pob zeb coj los mus tso rau. Koj hlawv ntawd puas kub os? Tawm nyob puag hauv qab. Kav liam mas, ob lub ob lub koj twb loj loj. Lawv hlawv mas lawv hlawv cov me me lawv thiaj hlawv ntau lub. Ces peb kuj tuaj nyob lub tsev no xwb, rau qhov tias nyob rau Nab Qhus Luam ces neeg kuj tim coob kawg nkaus thiab pais kawm ntawv ces yeej tsis paub hais tias nyob qhov twg tuaj thiab muaj leej mob li cas li ces los no ces yus yeej poob kas yus tus kheej xwb na. Ces peb nyob li no los kuj yus tib co hluas xwb ces yus ho tsis xav li cas thiab, kuj tsis yog tim cov laus thiab, yus yeej hlub cov laus thiab ces yus tuaj nyob li no xwb na. Nyob puag pem roob pos pos huab li no xwb. Yog kuj qhiav, kuj qhiav lawv tias yog tias muaj mob qa ces haus kuj qhiav ces zoo no na. Ces kuj tsis mob thiab tab sis mas haus phwj. Qhib koj lub koj lawm. Sawv li no na, sawv li no kom phwj tias cov phaj nyaj ntawd nws tuaj na. Kuv ua tsis tau pa li, yog tso no rau. Ntshaw nqus cov pa ko, koj lub qab thiaj zoo. Koj tsis khwb taub hau los? Kuj muab nws tso kom khoob pab tab sis yuav tsum tau nqus cov pa ko. Ntawm no ces kuj ntshawb tag thiab na. Thaum ntshawb ntawd mas lauj kaub dej ntawd nws npau npau thiab nws kub kub heev ces ntshawb ces ua rau yus tawm hws lug ib yam no na, ces ua rau yus tej tsho no ntub tag li no. Ntshawb tag ces kuj ua rau yus ua pa yooj yim zog tuaj. Ces wb yuav npaj pais da dej tso, wb tshawb tshuaj tag tawm tawm hws thiab pheej pheej ces npaj pais da dej. Tiam sis koj cov khoom wb pais da dej thiab kuv tus txhuam niam nyob hauv ko puas yog? Ces wb puas nqa lub thoob pais os? Koj, wb daim tiab tsis tau qhuav yom? Nqa kiag wb daim tiab, qab hnav daim tiab ntub koj dua. Ces wb pais tim, tim laj laj pais tim dej loj yom. Tim dej loj ntshe no no. Mus qhov no rau tim na, txoj kev wb laj laj mus nram dej loj ces wb pais ntawm no xwb. Rau nram dej loj, dej loj deb deb heev thiab dej loj mas tsis no, sawv ntxov no mas txias txias kawg li. Txog na, wb kuj da dej tom no, wb laj laj pais hauv hav dej loj, hauv hav dej loj mas deb deb thiab muaj hav zoov pais xwb ces sawv ntxov no ntshe dej loj no no thiab ces tej dej loj mas nws yog dej ntws mas nws yuav no dua cov dej no. Ces ob peb hnub yog tias tsis muaj kab mob li cas los ho peb ho mam los nyaib los nyob lub tsev no na. Ces lawv tseem tuaj tuaj ua liaj ua teb thiab ces lawv ho tias tuaj tuaj ua liaj ua teb thiab ces tsis pub peb ua noj ua haus tej no tsam peb ho ua paug paug tej no ces lawv tuaj ces lawv ho tsis tshua kaj siab no na ces peb thiaj mus nyob, peb thiaj mus nyob rau lub pub tim no na, nyob rau sab tim no na, tim no na, lub tim no, ncho pa tim no. Cas tseem hnov ib tug noog dab tsi quaj quaj ne yom? Cov noog ntawd thaum ub lawv tias hem me nyuam yaus. Nyob nram Vias tsis hnov tej no quaj li yom. Hnub ib kuv tseem hnov ib tug kua txuas quaj quaj. Peb lub zos ces nyob puag tim no na. Peb lub zos nyob puag tim no. Ces peb tuaj nyob deb npaum no na, peb tuaj nyob puag pem tej hav zoov no xwb. Tuaj nyob nkaum corona pem no.